हेलो अनि वेलकम ब्याक टु चाङमु च्यानल सेर अनि तपाईँहरू त झन् त यी के त यहाँ टुङ सु नि छिने तङरा लाइक क्या क्यु टिङ हेला र त सब्सक्राइब छिङ पे मङ्गु छुङ छ र अनि त छङबाला यङरा गोनि गोटे जो जोस न हराङ कि मिङ गोनि तिन चाहिँ ताका दिएर हराङ लादा निरे अनि कलर त सेम्पा त झन् त सब्सक्राइब छिमन्यु होइन अनि सब्सक्राइब छिरो नसुहेर Tā thārī ngā rāng kī nyēntūng sūyā tī tsū kārī chārī tī yā nā tā ngā anī nyēntūng tā YouTube sū nē chī nē nē tā tā nā kā lō tā kūrīng bū tū tī rī rā hālam tā lō chīk tā tā wā chīk sū mā shī tā lō chīk tū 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 rā anī wā tū shī nē tā kā lā nā tā ngā monitor chā chā rī mā rī lā shū rā wā tī kā rī kā lā nā yī rōk bā tā tā sū sū ngō shī bā tī nzū kī tā kī chā māng pō chī yōng gū rī tā nī jā wē tā kio dēngsā pēshā rā yō sā rī tā tī kē kā lā nā kio advertise dēngi tō tō mī nā wā tī chī nī kē lā pēshā rā yō sā rī tā nā kā shī kī kio wā tā pēshā rō rā yō nā rō yā ān jā rō tī wā tā ngī māng pō chī yōng gū rī rā ān yā wā tī chī nī ngā rā dī kā lā tēs lā ndē chō sī rā tā yō chā nē sā sī kī ngā rā ngī tā monitor chā dio rī lā nā tā chā yā gō tsū rī rā kā tsā ngā tā wā nī sī nguyn lā tā chāyā tā gu tsū sī rā anī jirzaan khurāng kī tā khā lā ur tā monitorais tā chāyā khurā lā dhākbōng lā tā chāyā ngī tā yu rā ngā zū subscriber tī chik tōng kī yu mē tā watch hours tī anī shī tōng kī yu mē chū rā tā dīnzū nī chā ngā kī chā rī anī dīnzū nī khā kī chā wā yu nā tā chē nī tā khurāng tsū kī tā tī verify chī yu chik bī hō rī, step sūm chī. Nī kāp tū tū ngī kī tā nūndrū chī shūr tī rī, khā nūndrū shūr tī lā wadā shī na, nī tā monitor chā tī tū kāp tū lā, tā ngā tū tī nā mā lī tā lā kā shī shī gu rī. Tā ngā tū tī lā, kā lō rī tā, Google Action yāng form yāng āy chū rī, tī nā mā nī sū sū lā pin rā āy chū rī, tī nzū kī tā step sūm yu rī, tā tī step sūm tī tū tsā wī chī lā, nī chī lā tā monitorize on chī āy rū chī tū rā. Tā ngī tī tāndā bā tō nā chūng yu mar. Tanaang machung kaptula ta ngi halam dawa khatsu stu, oti tanaang machung ni dawa ni stu re. That means ta ngi ki monetize di ta on machi ni mi de ta dawa ni stu. Dawa ni stu tu kaptula ta ngi ki ta kala ur ta tanda di step dhruya chi ra. Tintu step sangma dhru tsaiwe shi u tila monetize chi u, otu on chi u ta. Ta oti yuntu kaptula ngi ki machi kaptula ani ta ngaran la. Tā ngūma nīchī ngā rāng kī tā ngē tūng māngpū sō shū rī, tī tā ngē viewers pī māngpū chūng rī, tīnsū kī tā tā chī ngā lā tā pēshā rāyā chū rā, tā tī ngā rā lā tā rāyō mā rī, tā ngā rā lā rā ngē kī kārī na monetize tī on chī yō mā rī, off kāng shā shī shū tī chī ngā tā tāndā pā pēshā chī chūng yō mā rī rā. Anī tā ngā rā ngā jī sā kū rī lā jū rā, anī monetize on chī mē wā tī ngā jī sā kū rī sī na, anī ngā kāp tū tū kāp tū lā Anzu dhe la xie changaay tuzi xio ri, xie changaay tuzi di kaab dhula, ani chomalamu li ri, ani chomalamu anzu kecha chiong ri ra. Ani chomalamu la sira, kio aji fon tisde dhaa dhu, xio anzu nam kio indi dhu, fon tiyan ba, tiyo dhira muhaang saay jo. Ui la skukma la sira, anzi kharsa, kio monitorize on chi minda la sira. Ani ta ngu maa ki, ta ta yu ni xin dhanda ba, ta kio ra pesha di chung yu maa ri la sira. Tis mu ki lo tu ka nga tis sepa na lam saa di le jo, ta. Tā pānglī, tā pānggūrā, samlūchī tāntā pē, tēs ngā rāng lā yā, tēs yobā kī yō rōch fīldēs rā, anī, āhā yōb lā, anī monitorēs tē, on chī shū na, anī ngā pēshā rā dē rā lā yā chī yō rā, o tī chī nē, tāngbā tē tēs yobā kī yō rōch chīngs rā, anī tā tēnā yā samlūchī tāntū kāp tū lā, ngō mā ngā rāng kī tā sū tū kāp, mī yū tāngbā tē ngī pēshā tā kī yō samlū mē rī, kā lā nā, ngā rāng tā gās, jī sō tū memorable chī, rāng chī nī sō shā rā, ān sū sū yī lā, nī, kura lā sū tū kī mā lā subscriber pē yā pū rā, tā ngī yā pū chūng, ān jī chū tū sū sū lā sēm shū tē wā chī kī chī nē, ān nī video kān jī yā pū kān jī sō nā, ān nī, tā tēs o yē, tā tī sō tū nā, kura lā yā, shū shū kā lī kia wā mē wā kā lā yā pēshā chī rā lī tū kā pī lā, tā, tā tīk tū ā sām nē mī tā, tā, fās mūi ngā rā ngī sām tū tā shū shū tā pēshā tā, ndi kī kā sām nē mē rā wā tī tū tēs chī, tā kī mī tū sām sī rā yā. Tā sām tū tāng chū nī rō chā sī rā, chī tā tāng pū kio bā kī yā rō chī, chūng kio rō fī lī chī sī rā, tē tē nā nī wā tī sām rū sī tā nā wā kī tā tīk tū rī sī, chī tī ngā rā tā lesson chī rā sōng sā mē chū rā, anī sū sū lā lesson rā wā mā sī pē sū sū kī, anī pā rō wā tī lā tā mī shimbā yā mā shī wā tī nzī lā tā
하고 주나 콘조에나 비아데스 고츠에 조지여라 어디지 내가 랑기 로빠 가시라 내가 랑기 이네 인데 치고 두다라니야 엔조시 레라 때때가니 계란스라 다데텔라 아 모니타이즈 온 지메 강니 파르팅고라 테나 하고 잉어마 모니타이즈 마지 갑들 코란 기타 자인 조지라 디 크로스 조지 차데샤 어디 니 온치요 머스 드네니 땅 아토말라무 길랍드니 타 온치야 고츠라 테오디 타 파르니와디 타아 ta monitor chaya gozu, ta dita ne, ta nga pesha tsile gozu ya tsukuri, ne, ta nga la, tanda Google Accent kachi pinti tatung jormas ra, nga gaya gaya ra, tando jormas ra, ta tanda nga ta kalor changda la, dhuyan pa changda dhuwa tawa chikti kima ti la, tsule ra, tatung ka ta, di, address ka nga la, di Google Accent, le me na yang ya woni, kya chui do ra, ta tatung ka, tsa, ni sum inti ta kya chui ya chui Tā wā tīndrī tūrī, tā ngā jī, tā monetize chā yu, yu nā mī nā mī kāshī, tōkpa yu rī rā, ngā rāng pīngiā yu nā rī, ngā rāng tōkpu tōngu sū nā pī tā, jī kua rā sāng mā kī wā, tā kā monetize chā chā yu nā mī nā sū nā tōkpa yu ngā rī, ngā rāng pī sāng kī tū rā, anī wā tī chī nā rī, ngā rāng kī tā, nian tōng tī sū yī, anī kī tī sāng mā kī tā, mū tī nī ngā rā kiab kio tī rō nā shū yu rā, anī Simbata mixege da dumdut matajin nankajin cheshwe samgubai. Hola, sta ngi ya ticho sams ta monetize kandis chigu de la jira. A tangpo first de ra ta YouTube sungi ta ma hakui gire. Kuran da yu ka YouTube studio la jira. Oti ka chira. YouTube studio la ka chira. Ano dindis de da. Video khandi la ta monetization chur ta su su tai ra ta nya ti na chi gong chi mi ta ko ta ha chu chu ta ta di ro shna ti my first ever driving license ta odi la ngi monetization chi mi da ne odi ro shna di la click chi che ne depend ta chu ta odi la click chi ra an di na de monetization offer da ta di on che Tā kā tsāng rīs nā, wā tī wī rī tsāng mā ān tsāng rī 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 chī wā rā. Wā tsāng mā chī wā rī. Yā nā wā tā sī chī. Ān sēv chī nā chī rī. Rī yu. Chī tāng chī wā rā. Wā lā sī.